Sikwamkele mbukeli ekhaya, nanjengoko usesenkqubeni yakho ithanda kakhulu ethi Ungubani. Igama ke nguMthokozisi Ifani Ngugetye, kuyo ilali yaseNtsimbini. Namhlanje ke asikho estudio, siphumele ngaphandle, nanjengoko inkqubo yenu ke niyazi into yokokuba idila kakhulu nezinto nabantu abakhona ekuhlaleni nezinto abazenzayo. Namhlanje ke asithethi ngama-artisti, asithethi ngee-actors, kodwa ke nanjengoko iquka amabhizinisi nayo yonke into ekhona all over South Africa. Sisizinze. Bhuti wam, siyaphila khona, njani? Ndiyaphila, kha ubulise abobukeli ekhaya. Mandibulise kuni nonke babukeli ekhaya. Elam igama ndinguZinzi, ndingwakwabhiyada kwilali lakwaNyuso apha eLusikisiki. Njengoba setshilo ke ubhuti Mthokozisi namhlanje ukubana namhlanje asikho estudio, but siye ngaphandle kwelinye lamabhizinisi akhona eLusikisiki. Sithanda ukuxolisa kakhulu ke namhlanje babukele emakhaya. Your co-host ubhuti Sifiso Namazomelane akekho nathi namhlanje, so ndizobe ndibambe indawo yakhe. Sisi, ishow yethu ke nanjengoko siyazi ukuthi incedisana kangakanani nabantu. Oh, mhlawumbe omnye umuntu uzoxaka uba hayibo, le ndawo sikuyo asiyiqhelanga. Inoba kwenzeke njani? Funeka sibacacisele ukuthi noba ngubani wamkelekile ukuthi azokwaziwa yiSouth Africa ukuthi ungubani, wenzani. Namhlanje ke sihleli noobhuti bethu abakhona abakwenza amabhizinisi, kodwa ke ibhizinisi le labo bazosichazela bona ukuthi benzani ebhizinisini, banceda njani abantu ekuhlaleni, because ibhizinisi iba khona just because of abantu. Tata, kunjani? Siyaphila bhuti, njani? Siyaphila, bayaphila tata. Siyaphila. Siyarhalela tata ukuthi nizazise ukuthi ningobani, nenzani, ibhizinisi eniyiqhubayo lenza ntoni, lincedisana njani nabantu. Oh, ngibule bhuti wam. Igama lam ndinguSanele kaSomkhalo. Obizwa ke ngelinye igama afike kwathiwa kulo msebenzi esikuwo ekuthiwa nguSkhwehle. Mandizibulisele kubabukeli nee-customers zethu phantsi kwegama lombutho uBorder Alliance nobizwa ngoba ngu-LTOA ngokwalapha eLusikisiki. Mna ke njengoba besenditshilo into yokuba igama lam ndingubani, ndililungu lalo mbutho, nje ndiyinzalelwane yalapha eLusikisiki. Uba andiphazami kulo mbutho ndifike 2010. Kodwa ukuba lilungu ndibe lilungu 2017. Kodwa ngokokusebenza kwandifike 2010. Njengoba silapha singabadala balapha, singabantu abagciniswe elibhizinisi ngabanikazi balo, nabanikazi balo ongathi sisi wam xa nibafuna babe baninzi ningakwazi ukuba interviewa bonke ngoba baninzi, libhizinisi labantu. Kodwa ke kulibhizinisi labantu njalo linabanye abantu abangaphezu kwethu abangekhoyo namhlanje ngenxa yeengxaki ezithile zokuba kukhangelwe iindlela zemisebenzi, basahambele loo nto injalo. Kona kona ukhona usihlalo wale association esithetha ngayo onguMr B Mbokazi, nosekela wakhe ongutata u-WJ Ngwane. Kodwa ke abekho ngoku ngenxa yokuxakeka ke kukufuna umsebenzi. So thina ukuba khona kwethu apha kukujonga into yokokuba kuyasebenzeka na ngendlela erayithi, ingaba abantu baphatheka ngendlela erayithi, ngoba kaloku itreyini engenantloko iba yitreyini enengxaki xa izoba sisiphukuphuku. Okay. Nanjengoko ootata bechaza ukuthi ukule bhizinisi yamateksi and usebenza nabantu, abanikazi bebhizinisi okanye abantu abamele ibhizinisi abekho, but nina njengoba nikhona efieldini ningabantu abenza sure ukuthi ibhizinisi le ihamba ngendlela. Sikhalela ukuvana kuwe tata. Mandinibulise, igama nguBheki wakwaMncane. Ndililungu le-association. I-portfolio yam yi-PRO. I-PRO ke ndingumnxulumana. Andihlanganisi kwi-associations, ndenza ubudlelwane nezinye associations zakwezinye iindawo, ukuthi zamkeleke, nathi samkeleke kwezinye iindawo. Ethethwa ngugxa wam unyanisile, siphathisiwe, bakhona abanini balo mzi, kodwa ke siyazama usebenzisana noluntu ngakumbi apha eLusikisiki nakwezinye iindawo. Siyazama uba makubekho uxolo, ne-gender based violence mayingabikho. Ingathi tu. So siyazama ukuhlangabezana nomphakathi ngawo manduleta. What is interesting is uveza indaba ye-gender based violence. Of which as besebenza ngabantu, ungathini ukuphawula kule nto ayithethayo ubhuti yokuthi bayancedisana bayasebenza nge-gender based violence ukuthi mayingandi kwindawo yaseLusikisiki since besebenza eLusikisiki? Yabona bhuti Mthoko, into endifuna ukuyithetha ne oobhuti bam kule nto abayithethayo ingathi ihambisana kakhulu nale nto esisebenza ngayo nathi, ngoba kaloku njengoba silapha kule ndawo nathi sizama ukubuyisa ubudlelwane ebantwini, sifuna ukukhupha leya ngqondo ye-corruption ebantwini, uba abantu bonke mabahlale bengqondonye. Uyaqonda ukuthi kwathiwa isandla sihlamba esinye. So if ever umbutho lo wakwaBorder uzokwazi uba uncedisane nabantu, that means le nto engaka yenza kule dolophu yethu yaseLusikisiki izoncipha. Ngumsebenzi omhle kakhulu lo bawenzayo. Mbukeli ekhaya, njengoko ke uzivela ukuthi i-association le yakwaBorder iyalwa kakhulu no-gender based violence, so which means sisazobabuza kubhuti ukuthi bancedisana njani nezinto ezenzekayo around endaweni abasebenza kuyo, like xa benokubona umntu ebanjwa inkunzi bathatha waphi amanyathelo. So ngamanye amazwi xa besilwa ne-gender based violence kunyanzelekile into yokokuba nawe mgibeli uzifile usafe. Sirhalela ukuva nakuwe tata, njengoba sele bechaza oobhuti. Mandithathe ithuba lokubulisa ababukeli emakhaya, ndibulise nawe Bhuti. Lo uthetha apha uThembela ngokwadumisa eGqirhane Six Trees. Ndilapha kulo mbutho wakwaBorder Alliance. Ndafika ke ngo-94, oko ke ndilapha. Lantsagaqa. Thanda uyibambile utata. Lantsagaqa. Silapha ke ngenjongo yokuqwalaselisisa uba izinto zalapha embuthweni zenzeka ngendlela. Iportfolio yam ke ndikwikomiti yokuqondisa uzigwegwe, DC. Siyaqinisekisa okokuba xa kungene ipassenger yethu ikhala, isiqinisekiso sethu sesi sokokuba xa iphuma apha mayiphume incumile, ngoba kaloku ekugqibeleni ngaphandle kwee-passengers ezi nathi ngeba asikho. Ngoba kaloku injongo yoba sibe lapha yokokuba sincedisane nokuqinisekisa uba ipassenger yethu ibalulekile kuthi. Sikulo msebenzi ke wezothutho. Njengoba sikulo msebenzi wezothutho, okwethu kukuqwalaselisisa uba kwenzeka ngendlela. Naxa sikulo msebenzi nje, ziye zibe khona izinto esiye sihlangabezane nazo, njengoba ipassenger, umzekelo omncinane, xa inokulahla okanye ilibale ipasela yayo eteksini, esikhuthazayo koko ukuba xa kwenzekile iyabona udrayiva, udrayiva iye ayise eofisini. Sikhuthaza into yokokuba ipassenger elekuba inengxaki ehlangabezana nayo, iiofisi zethu zikhona zivuliwe, siyancedisana ke nayo ipassenger ngolo hlobo. Njengoba kuzivela ke mbukeli ekhaya, bayayichaza utata ukuthi if ulipassenger usafe kwi-taxi osuke ugibele kuyo eya lapha ekhaya, so naxa ulahlekwe yinto kha iza ngaphambili so that uzokufuniswa into oyifunayo. Kahle kahle sisinze kulo mbutho lo ngumbutho wabantu. Ndijonge loo nto bhuti. Qha ke ngoku yazi bhuti Mthoko into endiyijongileyo apha. Utata uthi usemnyangweni wokuqinisa kwesigwego. Kodwa mbona indlela aphole ngayo uba qonda uba kanti uziqondisa nyani izigwegwe. Kodwa ke you never know because kaloku abantu abafani indlela ebenza ngayo izinto. Kodwa into abazithethayo mna zibe ndenzenza kancane nasendarhala ukusela namanzi. Nanjengoba ke nikhona ke apha embuthweni utata nisebenza ngabantu. Ingaba zeziphi challenges enikhe nihlangabezane nazo kuma passengers enisebenza ngawo okanye ku driver abakhona elantikeni efieldini okanye kubo bonke osomabhizinisi aba around nina like onotafile and everything? Ukuphendula nje umbuzo wakho. Njengoba bhuti wami sisemsebenzini nawe sisi. Sisebenza ngokwehlukahlukana. Sisuka kumakhaya angafaniyo, sigibeza abantu abangafaniyo. Okwethu ke kukuba njengoba aba bantu behlukahlukene ngohlobo, sifuneka sibatreat-e ngokufana ngalo lonke ixesha so that kungazuba khona igap phakathi, because asinoyibalekela into yokuba ii-passengers zethu ngabona baqeshi bethu. Awukwazi into yokokuba umqeshi oyena mntu omqeshileyo umgezele, xa ndisithi kumgezele umphathe kakubi. Nokokuba ii-challenges zikhona because kaloku njengoba sisebenza ngabantu, umntu usuka endlini yakhe enengxaki ebenayo, mhlawumbi abone sele enze kwalapha emotweni into ebekufanele uba akayenzanga. So thina ke kunyanzelekile into yokuba njengoba mhlawumbi yena enokwenyuka, funeka thina sehle because sifana no-social worker ngokwendlela esisebenza ngayo, ngoba kaloku sisebenza ngabantu. Njengoba behlukahlukene, ifuna ke ngoku uzama iindlela zokuba wena wonke umntu ube nendlela omtreat-a ngayo, enzele into yoba aphume onwabile ngalo lonke ixesha. Awukho lula bhuti nosisi umsebenzi wokulayisha umntu okanye ukusebenza ngomntu, unzima. Kodwa ngoba ngumsebenzi sinyanzelekile into yokuba masiwenze ngendlela erayithi, sinyanzelekile into yokuba masenele nabo benele. So yingako ke siye if uyabona, that is why kuno disciplinary committee, is because kuyaziwa into yokuba apha emsebenzini zizoba khona ii-ups and downs, iingxaki ezikhona ezizokwenza into yokokuba ke ngoku kulungiswe ezo ngxaki. Eyoba ke zilungiswa njani, ziyalungiswa. Zilungiswa kusalapho. And ziyalunga futhi. Siyacela ke into yoba abagibeli okanye amakhastoma wethu asithembe kuloo ndawo into yoba no, le ifake iripoti yoba ndinengxaki endinayo, nokokuba iloliphi na uhlobo, uyifake iripoti, iyamanyela iripoti uba hayi no, le nto ihambe ngolu hlobo. Uyangayithembi into usisi nobhuti umntu xa efika efake iripoti erenkini, because xa sizolungisa loo mntu unengxaki naye, siyayimamela, sisale sisebenza ngaloo mntu, sinendlela yethu yokuba sisebenze. Kodwa into esiye senze siqiniseke ngayo into yoba ngeke ayiphinde into ebeyenzeka ezolo e-wrong. That is why ke kukhona zonke ezi committees ezikhona ukuhlangabezana neemeko zokuba ipassenger funeka ihlale irayithi, noba i-wrong but yona igcine irayithi. Yiyo indlela esisebenza ngayo. Iyandonwabisa sisi into yokuva ukuthi kahle kahle ngaphakathi embuthweni bayabakhathalela abagibeli. Ithetha ukuthi xa ndinengxaki ndisiza ndigibele imoto yakwaBorder, shuthi ndibe nengxaki kunyanzelekile ndibuye ndize ngaphambili ndithi udrayiva othile okanye imoto ethile khange indiphathe kakuhle. So loo nto ithi iyasatyelwa ingxaki yam. And ibise yalungisa ngendlela erayithi. Erayithi. Ebhuti Mthoko, ubhuti apho kwathetha ngento amalungana nokuncedisana nomphakathi nokulwa ne-gender based violence. Kunombuzo endirhalela ukuwubuza nobhuti wam. Njengoba kukhona le nto engaka ye-gender based violence nokuthathwa kwabantu kusetyenziswa i-transport, amateksi, Quantum, ooAvanza, kuthethwa neemoto ezincinci, kuxhilwa abantwana beyosikwa ezi parts zabo zithengiswe ngaloo ndlela ekwenziwa ngayo. Nina as umbutho wakwaBhota nifila njani ngaloo nto leyo? Because ekugqibeleni identa igama lombutho ngoba kusetyenziswa kaloku ngoku i-public transport. Sisi nawe bhuti, ukuniphendula nje kulo mba wale GBV nokuxhilwa kwabantu. Siyabetheka ngoba kusetyenziswa igama lobutekisi. Kube ngayoteksi, eyona nto isibulalayo nje apha kwiindawo zethu esihlala kuzo, kwiidolophu zethu, kukuba kukho abanye abantu bamanye amazwe abafike bahlale kwezi dolophu zethu, benza izinto abasuka nazo kwelaa cala bazozenza apha. And bezoqesha imoto yam ndingazi uba kuzoyiwa endaweni kanti bayokwenza le mikhuba. So ayisiphathi kahle le nto and iyasidenda thina sizi-association. Iwes ke apha eLusikisiki sike yanda le nto yokuba kuxhilwe abantu. Ngaske wonke umntu wena bhuti nawe sisi owalapha eLusikisiki akavula amehlo ajonge before angene emotweni eyiQuantum, ngoba ke zininzi iimoto ezilayishayo apha qobo, nezabantu bangaphandle ziyalayisha apha, bayaziqabela abantu bakuthi. Of which sizama ukuyinqanda le nto, but sibabantu ababi ke xa siyinqanda phaa simile, siye sithathe ongathi kukho into siyahlukumeza, kanti sizama ukubuyisana. So there is i-rumors ezikhona about lento yama-social networks ebikuyatrenda ethi kunemoto yakwaBorder. Nithe xa niva loo nto naziva njani na? Ngawaphi amazwi eningake niwathethe niwaphose kubabukeli ekhaya so that bangazuba nayo la influence bayifakwa zizinto ze-social media networks? Because sometimes into ye-social network uyayenza nje umntu just uba ezama ukudestroya ibe loo nto ingekho. Sisi nawe bhuti, ndiyihambe kakhulu le nto, ndiyiphanda andiyifumananga. Kambe kule social network abhalwanga nangapeti, but kubhalwe nje association kuphela. Koko nje kule nto kuba ke sibhizinisini apha, omnye umntu uyakwazi ukwenyelisa ibhizinesi yomnye umntu, ngoba ke apha eLusikisiki sibabini. Ngoku kuyenzeka umntu okwamakhelwane anyelise mna, official mna ndibe ndingenzanga nto. So ndizamile ukuyiphanda loo nto, i-number plate ndizikhangela, hayi. Ewe, khandifile right just because ndim endihamba ndisenza ubudlelwane kwezi ndawo. Ngoku khandifile kahle nje, andifuni uxoka sisi. So ngabafutshane nje uthi kubabukeli ekhaya mabakhululeke, uBorder Alliance akananto yakwenza nale nto. Ewe bhuti wam, akananto yakwenza le nto, and ndiqinisekile umntu walapha eLusikisiki oodrayiva balapha eLusikisiki babantu balapha eLusikisiki. Uyamuthi ungena emotweni umazi uba ngubani lo, ngowaphi. Noko xa ungayazi imoto ungamazi umntu, funeke nawe uqale ujonge uba i-number plate ithini. Kona kona nje zalapha eLusikisiki, kodwa kuye abantu balapha eLusikisiki mabakhululeke. Mbukeli ekhaya, nanjengoko ke kudume izinto ezidumileyo about i-association, naba kubhuti sebeyachaza about izinto ezithethwayo ngabo ukuthi bona bengu-Border Alliance abananto yakwenza nakuhlukumeza abantu. Amaphasenja abo bayawathanda and bayawaseka. So mayiphele indaba yokuthi silandele izinto ezenzeka ku-social media. That's why ke ngoku besize obhuti bezochaza about this i-rumors ezikhona around ukuthi u-taxi association othile uqhila abantu wenzani. Taxi association ulayisha abantu from kwindawo asuka kuyo to ipoint aya kuyo. Ungathini wena sisi? Into engayithetha ngabhuti iyi-one. Njengoba ubhuti wam esitsho into yokubana abagibeli mabaqaphele imoto abagibela kuzo. And xa ngaba unomntu ohamba naye, kudala ithethwa le nto kwi-social medias, if ukhona umntu ohamba naye, makuthathwe inamba plate yemoto ogibele kuyo. Umzekelo, Mna bendibuya eMxabantsasa, ndihamba ndodwa, so bayandikhapha ke ngoku abafana bendirekhoda kubo. Xa ndisithi le teksi abayihayikhayo ayina-number plate, number plate eyi-one, but into eyandigibelisa lana kulaa teksi, because begibela abantwana basesikolweni eToli, nekhona nabamama ababini, ndaqonda uba nabona aba abazide bandithathe aba. Ndibe sendisithi xa ndigibela, "Ebra, ngoba le moto akho number plate eyi-one, so ufuna ukundebana nawe as a joke, ndifuna ujonga uba ingqondo yakhe indawo." Uyaqonda? So kuyafuneka into yobana njengasingabahlali baseLusikisiki masiqapheleni, sigibeleni ezimotweni ezi-right, because zinintsi imoto ezihamba emgaqweni. Ndibone no-NPN, no-NPS, ii-number plate engazaziyo zigibeza abantu apha emgaqweni, of which umntu angagibela kwimoto e-wrong, agqibele sesenzeka le nto eyenzekayo kudadewethu eNgobozana. Nangenxa yexesha ke sisi, ndiyarhalela oobhuti nootata bazichaze indlela abasebenza ngayo ku-taxi association, so that ndizokwazi mna ndingumbukeli okokuba ndizokwenza njani ukuze ndiyogibela kwaBorder. Ndifuna mhlawumbi ukuya eThekwini, because ndiqhela ukugibela iimoto za-local. So xa ndisiya eThekwini okanye ndisiya ndiphuma out of Lusikisiki, ndenza njani? Ndisafe kangakanani? Iteksi xa indisusa apha, mhlawumbi umzekelo, indibeka eThekwini, eThekwini izofika indishiye ndawoni? Izinto ezinjalo. Ukungena nje kuloo ndawo, bhuti, silayisha iidolophu ezininzi kakhulu. Singu-LTOA, sinazo imoto eziyeGoli, sinazo imoto eziye Cape Town, sinazo imoto eziya eThekwini, sinazo imoto eziya eStanger, sinazo imoto eziya ePinetown, sinazo imoto eziya eBizana, Tabankulu, Kokstad, Mount Frere, Mount Elif. Ukuba ngaba ndenze nje umzekelo ngezi ndawo ezikude kakhulu, iKapa, iGoli, iTheku, uMthatha, ukuba ngaba ugibele imoto yethu, senza sure into yokokuba sine-delivery points apho sikwazi ukudeliva siyophela khona. Umzekelo, eMthatha siphela ePlaza. Kodwa ukuba ngaba kwenzekile ube mhlawumbi uleqa esibhedlela, futhi kuyabonakala ukuthi awukwazi ukuhamba, unelungelo lokuba ucele kudrayiva into yokuba ndileqe i-operation mhlawumbi engeli xesha elithile, ndicela undibeke egeyithini esibhedlele eMandela. Siyakwazi into yokuba siyenze loo nto. Yona isuke seyingasavumelekanga eMthatha, because usuke songena kwenye iruthi, but ngenxa yokucingela abantu bethu siye sebe sikwenza ngolo hlobo. Kona apho siphela khona, sifike sijike ePlaza, sehle sisehla ukubuyela esekuleni apho silayisha khona. So ime kanjalo inantsika yethu yaseMthatha. Siye eThekwini, naseThekwini ngokunjalo siyadeliva ngaphakathi edolophini. The only ndawo esingadelivi kuyo kusezilokishini. Kodwa uba ngaba uye eSiphingo, iza kudlula imoto ikushiye eSiphingo. Futhi ndiqale phambili xa ndizawuqala eSiphingo. Uba uya koSezela, iza kushiya phezu kwebridge, isenza sure futhi uba ikushiya usafe, njalo njalo. NakoMzinto iyakushiya phezu kwebridge, iqale ke ngoku ingene ngaphakathi eSiphingo, ikushiye eSiphingo, make iGlip, kukhona indawo kuthiwa kwaMthembu eseGlip, iyakushiya kwaMthembu, Mega City ingene nawe ikushiye wema, idlule nawe njalo ukuya koClaywood, Jacobs, njalo ide iyongena edolophini, ifike ikubeke erank if uya erank, ikudelive ngaphakathi edolophini, ihambe njalo ngemakethe, iyojika ikushiye emateksini aye eMaritzburg, u-MCA, ihambe iyokushiya kwirenki yaseDurban Station, apho kukhona ixesha elininzi abantu bethu siye sibagibeze abasuke sebeshiywe zezethu imoto, abaleqa ukuya eGoli. Kukhona irenki ekuthiwa kuseDurban Station, iyakusa ikubeke khona, iphinde ijike ibuye nawe, ikubeke point, ubuye point, ijike ke ngoku ubuyela ngaserenkini. So iyakwazi ukukubeka ke usiza, i-delivery yethu leyo. If ever akwenzekanga ngolo hlobo kwimoto ogibele kuyo, unelungelo lento yokokuba ngaloo mini ubuya ngayo, okanye wenze indlela yokufumana inamba yaserenkini, uyichaze into yoba andikhange ndiphatheke kakuhle. Kwimoto yenu kwenzeke le nale nale, sizokwazi sisi wam ukwenza ngolo hlobo besike sathetha ngalo. Okay ke bhuti, ngamnqamlanga kule nto ama-long distance, bhuti Mthoko, kune-tendency yokubana asigibeli iteksi ezifanayo. Khona ezaseLusikisiki, khona ezaseThekwini, but zingumbutho oyi-one zonke, zikwabhoda zonke. So ufumanisa yobana xa sigibela apha eteksini singabagibeli, uzothi omnye umgibeli, eyi, kungcono xa sigibele iteksi yaseLusikisiki, at least siyazi into yobana xa ngaba sihamba so akazobe senzela inkani esithini, engafuni sithethulela iimpahla xa funeke sichamile egaraji, othi masizikhuphele iimpahla zethu siphinde sizipakishele, yabona, akazufuna uncokolisa mntu, zonke ezo zinto lezo. Aphinde futhi athi xa ngaba ndigibelwa seLusikisiki undiphatha kakuhle, owaseThekwini yena xa ngabe ethe wafika eThekwini akasasiphathi kakuhle. So nina njengabantu abasebenzisana nabantu baseThekwini, ningaba balapha eLusikisiki, iniphatha kanjani xa nizofumana ii-complaints zokubana abantu enisebenzana nabo, your colleagues, ababaphathi kakuhle abagibeli benu baseLusikisiki? Ukungena kuloo ndawo sisi, njengoba bendike ndatsho nasekuqaleni ndisithi sifika apha sisiza singabantu abahlukeneyo abaphuma endaweni ezehlukeneyo, bekhuliswe ngendlela ezahlukeneyo. Ziba khona ezo challenges ezinjalo, ziba khona ezo problems ezinjalo. Zezi problems ke sizama kangangoku ukulwisana nazo. That is why sikhuthaza into yokokuba xa ungena emotweni yazi number plate yale moto ongena kuyo, so that if awuphathekanga kakuhle ukwazi ukuzisa i-complaint uba bendigibele emotweni engusibanibani. Once ubiza i-number plate, thina sesizoyazi, sesizokwazi ukuziphandela ke ngoba ubani obedrayiva laa moto. Enye into ke sisi wam apha kweli bhizinesi lethu, sine-problem yokungakwazi ukuba nabasebenzi abamhlambe abahlala ixesha elide. Ufumanisa into yokokuba umntu uzozigcinisa nje ulinde into ayilindileyo. Most yabafowethu ke basenza indawo yokulindela, i-waiting nto apho mhlawumbi umntu asalinde nezatifikethi zakhe. Yabo, which is wrong. Phantsi kwebhedi mhlawumbi abarayithi, ashiye ke mhlawumbi omnye engayilungiselelanga indawo yethu thina singayindawo, ngoba kaloku njengoba udla ngokuthiwa ke sisi le bhizinesi yethu yabantu abadingathanga to school. No, sithe to school ngendlela yethu. So mhlawumbi omnye kuza naloo ngqondo uba vele yena uthe to school. Hayi, vele mna vele ndihleli ndiyedlula. Ndiyedlula, ya. So that is why ke kuba khona ezo challenges, but siyazama kangangoko ukulwisana nazo. Ingako siyikhuthaza into yokokuba xa use ungene emotweni yazi imoto oyigibeleyo, ngoba nale so le uyogibela wena sisi, ingase wena ke ngoku uzithathele i-number plate wena ngoku uzongena ngaphakathi emotweni. Because kaloku ngexesha uzola uqhela ukufika umntu ethi ndiwelwe ifowuni, ndiwelwe iwalethi, akayazi i-number plate yemoto ebeyigibela, awukwazi ke ngoku ukumncedisa. Sina plus minus 300 nto yeekhombe zangaphandle. No, yeekhombe zangaphandle. So awunokwazi incakasana ke ngoba bekuhamba bani kuloo ndawo. Enye i-challenge esinayo ke ngoku nesiye sayinikwa ngurhulumente, besikade sinezi-stickers ezimotweni zethu. Bekulula ke ngoku noko uku-identify into yoba okay, le imoto iyaphi, le iyaphi. But ke urhulumente usinike i-challenge ke yokuba masizikhuphe izitikha ezimotweni. Loo nto ke isidede kakhulu, iyasibetha kakhulu, kodwa ke iziphathamandla zisazama into yokokuba ziqubisane naloo nto. Yenye ke yezinto ethe kule bhizinesi yethu yasideda kakhulu, yiyo nale nto kuphela umntu ekwazi ukufaka ukungcolisa igama le-association noba yeyiphi na, noba iseyiyo le yakwaBhoda kuphela. Kodwa xa umntu eziva enqwenela ukungcolisa loo association, kulula ngoku, just because akho nto ithi le moto ibiye Ilungaphi. Yiyo ke ngoku le nto isinika i-problem kakhulu. That is why ke ngoku sikhuthaza abantu into yokuba i-number plate makayithathe le yaleyo moto ayigibeleyo, khona sizokwazi ukuba siyilungise ingxaki yakhe. Because xa ifika apha sithina sivika amandi, xa ifika ethi andinayo i-number plate, ndivele ndingazi noba mandithini, ngoba ndisuke ndirhalele into yoba mayilunge le nto, but ngoku. Ndifana noba uyayithetha, kodwa at the same time kwayena But into ayithethayo ayivakali because akanayo Akwazi. into athetha ngayo. Nakuzo kuyafana, if awuphathekanga kakuhle kwalapha elokhanini, uyafana nalaa mntu ubehambe long distance. I-complaint ozoyifaka iyafana naleya, and nendlela ezohendlishwa ngayo iyi-one. Ayikho ebangathi ingezantsi, no, wonke umntu apho i-customer, so i-customer itreatwa ngendlela eyi-one. Yes. Okay. Oh, tata, bangathini ukubaleka? Uweleka kule nto ye-customers, eyona challenge nje endingazi uba singayilungisa kanjani sisonke, into yotyalwa uzoqabela i-public transport, ngoba phaya eyona challenge ufike umntu enxilile kwabantu abadala, ebahlukumeza apha emotweni. So yiyona nto ifike isixake, singazi uba sizoyenza kanjani le ngase umntu akangezi kwi-public transport eselutyalo. Eselutyalo. Ngasetyalo umntu ahambe ngento ahamba ngayo xa eselutyalo, okanye afuna ipolo bona upolo zobe izonditshayisa nayo. Uyayibona? Ngoku siyabetheka kule nto yotyalwa, ngoba iteksi ilayisha abantu abaninzi, iifemeli ezininzi, ngaske yiyona ingasoloko inabantu abaphilileyo. So ndiyazi uba singayenza njani, kodwa ke le yotyalwa into yona yeyona nto isiphatha kakubi kakhulu apha emateksini. Mbukeli ekhaya, nanjengoko nibeva utata banesicelo ukuthi xa uzothatha indlela ingaske ungazilimitha kwinto yonotywala, because ku-end apha kuphazamiseka abantu abaninzi ngenxa yokuba ubumnandi okubo wena uchaphazela nabanye abantu, because xa sowushushu usuke sowungasazi eyona erayithi neyona irongo, so ku-end apha abantu behlukumezeka emotweni. So bayacela ukuthi xa sukuba uzothatha indlela khakuhlisele, uhlisele, uhlisele. Tata, amazwi okugqibela, sizoyibuyisela inkqubo. Endingase ndikucele bagibeli bethu kokokuba emnyanzweni, singumbutho Alliance, singumbutho okhathalayo kakhulu ngabo abagibeli bethu, futhi siyabathanda. Xa kuyo kwiingxaki abahlangabezana nazo, beze kwiiofisi zethu, sikwazi ukubonisana phaa naphaa ngenjongo yokokuba afumane ukuncediseka kuloo ngxaki ahlangabezana nayo endleleni. Nanokuthi ke xa kukhona okungamphathi kakuhle ekuloo moto, sinazo ii-numbers esifumaneka kuzo. Sengadange afike eofisini, sinazo iinamba afumaneka kuzo. Then ndingase ndikugxininise kokuthi kufuneke aqinisekise uba yena uqabele le moto ene-number plate eso and so, ngoba sinomngeni esihlangabezana nawo apha endleleni. Kukhona iimoto ezininzi ezingekho mbuthweni. Nesicela kakhulu ku-government uba makancedisane nathi njengoba esifuna i-passenger liability ne-permit. Thina makake aqwalasele ezi moto zingenazo ezi passenger liability ezingekho mbuthweni, enzela into yoba ibhizinesi yethu ikwazi uba ime ngendlela, siyiphathe ngale ndlela ekufanele into yoba siyiphathe ngayo, ngoba ekugqibeleni aba bantu bona ibhizinisi yethu babe bengekho kuyo bona, kanti ke thina siphelela asisazi uba saya ndawo. I-special announcement ke ku-transport ka-national ukuthi bayacela ukuthi bancediswe kakhulu kwizinto ezifana nemoto ezisebenza ngokungekho mthetho, because kuyafana ukuthi ukwephula umthetho ukusebenza ungenamvume yakusebenza. Urhulumente wethu ke bayacela ukuthi nawo makangenelele kule party ukwenzela uba kungabikho zingxwabangxwaba, kungabikho kulwa, kungabikho yonke le nto, kusebenze only iimoto eziselungelweni lokusebenza. Amazwi okugqibela, sizobacela bashiye nje iinamba zabo ukwenzela uba abantu xa befuna ukuncedakala bangenza njani. Engadanga azeske azofika. Nami bhuti bendifuna ungena kuloo ndawo le nto yokubana njengoba utata esetshilo into yokokubana ikhona inamba abantu abafumaneka kuyo apha kulo mbutho wakwaBorder ukuze abantu bakwazi uba bafowune. So bendizocela avele asishiyele ezo numbers so that uba sizothi basiqukumbela inkqubo yethu sibe abantu babukeli bethu sibe sifumene. Oh, okay. Andiyazi noba izoba right xa ndivele ndiyibize ngolu hlobo. Eyokuqala inamba ka-transport wala association ithi 066 435 9099, 066 435 9099. Mandiyifake ke sisinale ka-MTN ngoba kaloku abagibeli bethu khona nee-minutes. Khona na-minutes. Khona nezi zibanjwa, ithi 083 581 8538, 083 581 8538. Eyokugqibela ke ibe ka-rank, sinayo rank manager, sinayo apha, ithi ke yona 079 276 6177, 079 276 6177. Ndiyacinga ke into yoba ngeke abangasifumani kuzo zonke ezi namba esizifakileyo sisinabhuti. Sicela ke into yokokuba umntu nyhani ke angaske afowune xa kenengxaki. There was one time sike sanenamba ebesizixhome ezimotweni, khala ifowuni phaa ngo-11, 12 ebusuku, qonda inoba mhlawumbi yimoto enengxaki endleleni, ndiyibambe ifowuni. Asathethi ndiyamvuba uMarhasolo, nti uyabona ke zizinto esibhekene nazo ke, ngeke sizithini. Athethe ke le nto yakhe, azothi xa igqibela caba uba ifuni sendiyibekile, athi ngeke bakaxabananga nomkakhe. Zezo zinto ke, but ke zizinto zomsebenzi, asizude siwuyeke umsebenzi kezo zinto. Umsebenzi unee-challenges zawo, sifeyisana nazo zonke ii-challenges esithi sibe phantsi kwazo ngenxa yomsebenzi. So kodwa mabafile free ukuyifowunela ezi namba xa bene-problem, noba uya kweyiphi idolophu. If ugibela apha kwaBorder une-problem yemoto yalapha kwaBorder, makafowune. Okay. Kodwa sicela nje amazwi okugqibela, sizoyivala inkqubo yethu. Eli amagama nje elingathini waphose kubabukeli emakhaya nakwi-passengers zonke ezikhona, useGoli, useKapa, useThekwini, yonke le ndawo elayisha kuyo njengoba i-Border Alliance ulayisha all over South Africa. Amazwi anabhole asendiwaphose kubagibeli bethu, ndizoqala ndibabulele kuqala ngokusithemba, ngoba ke basithembile, nathi sibathembile, siyabathanda ke futhi. Ndizothi mabangadakumbi xa besiva into engathi ayikho right, ngathi kuzobe kwenyelisa nje. Ndizogxininisa kwaba kude kakhulu koKapa, Goli. Phaya asilayishi sodwa, sikhona ezinye associations, but bakwazi noba uyaphi umntu akhethe ukufowunela i-CC. Ozama ke ndizama ukubulela ngoba kwezaa ndawo kuhamba mna, bona benganasi. Njengoba ndimhle nje, ndibhaloyi ndiyofunela bona uba mababuye kakuhle kwezaa ndawo. So ndiyababulela, siyabamkela. Okanye nje ungaphelanga nje unyaka, zobabiza ndibozele. Iindaba ezimnandi, nathi usibizele. Hayi, so ndiyanibulela nani uba sihlangane, sibonisane, sibe nezikhalo zethu. Besizikwazi ukuziveza. So ndibulela kakhulu kuni bosisi nawe bhuti nakubagibeli bethu, ndiyabulela ngenkxaso yabo. Nangenxa yexesha ke masibulele kakhulu ke kubabukeli ekhaya. Sixolise kakhulu ke about i-background ebakhona enye into, siseofisini and sisendaweni yomsebenzi, lixesha lomsebenzi. Siyayixolisela kakhulu iphazamiseka nazo zonke ezinye izinto, kodwa ke okubalulekileyo sithi ke nakumbutho wenu uthi phambi kwenu namkelekile ukuthi nisondele niqhubeke nibaxhase njalo emsebenzini, nanjengoko nibhizi nisebenzisa iimoto zabo. Feel free to call if une-problem. Namhlanje ke ibiyiyo ke inkqubo yenu ke esiyenzela outside. Sisi, ithini amazogqibela sivale? Okay, sibulela kakhulu ke kubabukeli bethu emakhaya. Well ke, njengoba nisazi ke uba ubhuti Mthoko setshilo ubana i-background yethu namhlanje ayikho kakuhle, and nivile ke uba bathini ke abanikazi bombutho, bathi i-LTOA ne LTOA iyanithanda kakhulu bagibeli baye baseLusikisiki all over i-South Africa. Bayacela into yobana xa ngaba nine-problem, feelani free ukubafowunela, but then ungamfowuni ufuna umxabanise nomfazi wakhe. Just phone xa ngaba une-problem, bazokwazi uba bakuncede ngaloo problem leyo. Futhi ndiyabathanda abantu balo mbutho, ndiyanithanda neva. Bangandithi ke abafazi ba. Siyabulela ke mbukeli ekhaya, sesifikele ke esiphelweni sayo inkqubo ke eliyithanda kakhulu ethi Ungubani. Sodibana next week, same time, same place. Ishow yethu ungalibali ukuthi wena ungubani. Mhlawumbe nawe kusasa unomdla ukuthi uze kwishow yethu, ungasifonela ku-083 527 6770 okanye ungene kwiWola Entertainment. Khawubiza numbers sizo. Okanye ke ungasifumana kwinamba ethi 073 449 4107 okanye u-073 042 9800, okanye ungene phaya kwiFacebook page Sifiso Namazombelana, uzomfumana, uyafumaneka phaya. Nanjengoko ke sivala inkqubo yethu, sithi wamkelekile ukuthi uze kuthi okanye ubhukhe indawo yokuthi ufuna ukwaziwa yiSouth Africa ukuthi ungubani. It's either wenza ibhizinisi, it's either uyacula, it's either whatever oyenzayo all over South Africa, you are welcome to ukuthi usibhukhe size sizokwenzisa i-interview, waziwe ukuthi ungubani. The name of the show ithi Kabele Wena Ungubani. Hello guys, you're speaking to uZuko Nokhele apha eLusikisiki, all the way from eDibona. Ndiyayithanda ishow yenu bafethu ethi Ungubani because it exposes a lot of izinto ezenzeka apha kwi-community yethu. And we need that a lot, we need to be informed. So I believe le show le izokwenza i-movement kwalapha eLusikisiki. Thank you very much. Molweni, molweni South Africa, igama nguMthokozisi eyifani nguGetye. Sisekuyo ke ishow yethu eniyithanda kakhulu. Sicela guys nisisupport every Saturday qho ngemigqibelo ngo-9, Cape Town TV channel 263. Support ishow yethu ethi Ungubani. Please, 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 noba ungubani wamkelekile ukuthi ungasibhukha ukuthi size sizokwenzela ishow yethu, uzazise ukuthi wenzani eSouth Africa, South Africa ikwazi uba ungubani, wenzani. Wonke umuntu wamkelekile, ayikhethanga. Thank you. Sicela support. Xa nifuna usibhukha, Wola Entertainment, uthole Facebook page, noma ungene kwiWola Media uthole ukuthi senzani ku-YouTube, ungene noma ungena ku-WhatsApp okanye undifonele 083 527 6770. Wola. Isigubhu sibetha toti toti, ngqondi lonke izulu, bafuna uphula iphisi yamabasa, ngeke ndivume. Igazi liyanxelela indlela, uThixo usazoyivula. Izinto zami zingaxelela indlela sazoyiqhuba. Hayi, hayi, kumsebenzi lo. Hayi, hayi, kanise kenibo. Hayi, hayi, kumsebenzi lo. Hayi, hayi, kanise kenibo. Isigubhu sibetha toti toti, ngqondi lonke izulu, bafuna uphula iphisi yamabasa, ngeke ndivume. Hayi, hayi, kumsebenzi lo. Hayi, hayi, kanise kenibo. Thatha umzimba ndiwudansisa, ndithatha ingqondo ndiyintsulisa, cinga banzi sendayibona igame enguyo isitshintshile. Dimoni isuka endleleni, ziyahamba iphura zakini ingasa, you know siphethe, my niggas, we never play. Noma abafana ngayikhuza kanjani kushasha ispina, you'll highly sick. Hey, laba besikusa abafana. Oh, I'm a nigga with a toast, let me give you round. Labo mlanda bupheli umlando every week. Ngale xesha lami indlela zami zonihlanyisa ngoba uzolimala ujonge indlela yakho ndiyeke phansi. Yathetha mna inhliziyo ifuna konke. Isigubhu sibetha toti toti ngqondo ilokhu izula. Bafuna uphula iphisi yamabasa ngeke ndivume. Igazi liyanxelela indlela uThixo usazoyivula. Izinto zami zingaxelela indlela sazoyiqhuba. Hayi hayi kumsebenzi lo. Hayi hayi kanise kenibo. Hayi hayi kumsebenzi lo. Hayi hayi kanise kenibo. Ilapura yenza kakhulu esixekweni nasemazweni bazoyibonana kanjani. Andwenzi nje lo mculo ndinombono ndibonisiwe kwaye nexesha ndizalenza to look back. Hayibo hayilo wenza nto nina hey yinbo kade andiphethe into isakhono kaloku bathi nantsi into iphuma pha kulo. Hayibo we give that kaloku kwaye sizimisele kaloku nezinto zam sayibisingoma ayoba ngizoyivuma nawe. Nyawo zamthwala sithi chungo kunonophela ngqondo yamuhluza sekukufisha emadlelweni nhliziyo unyamezela sazoxova amadimoni themba bekezela usuku nithwale nyuka umnqala ndangena benyanya abafana abaphithi ingqondo long umsebenzi ndisengengo hleli ngifuna ubona umama encumile kaloku sasophanda sozenja vele ndiphusha tough kumigame marka. Change your plans fast, it's okay, I'm marathon. Dwana zamos grands, push it, tash ubusuku nemini. Dwana zamos grands, push it, tash ubusuku nemini. Isigubhu sibetha toti toti ngqondo ilokhu izula. Bafuna uphula iphisi yamabasa ngeke ndivume. Igazi liyanxelela indlela uThixo usazoyivula. Izinto zami zingaxelela indlela sazoyiqhuba. Hayi hayi kumsebenzi lo. Hayi hayi kanise kenibo. Hayi hayi kumsebenzi lo. Hayi hayi kanise kenibo. Isigubhu sibetha toti toti ngqondo ilokhu izula. Bafuna uphula iphisi yamabasa ngeke ndivume. Hayi hayi kumsebenzi lo. Hayi hayi kanise kenibo. Vulani bo, vulani singene. Oh, sukani bo, sukani sihambe. Hey, thina sintsimbe ihlaba yo. Ngeke basimele siyobaphakamisa, siyobafaka isithina siyobaphaphamisa. Ngizokufikela mangiphazamisa. Isigubhu sibetha toti toti ngqondo ilokhu izula. Bafuna uphula iphisi yamabasa ngeke ndivume. Igazi liyanxelela indlela uThixo usazoyivula. Izinto zami zingaxelela indlela sazoyiqhuba. Hayi hayi kumsebenzi lo. Hayi hayi kanise kenibo. Hayi hayi kumsebenzi lo. Hayi.